أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ولا تجعل علمنا هذا حجة علينا يوم لقائك يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا وآتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. أما بعد. Waislamu watukufu, waishilizi, waangalizi, wandzani watru, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baada rahimidiya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao hastahiki himidiwa ha windji, heze neema ikao harineemesha hizo, karidjadjo shinda riziwaze, raza dhwahiri, raza batwini, haizo ngutsotsaha ridwamba alhamdulillah. Ye neema nkuu dje namna ikao ndo mzidjuwao, نعمة الإيمان والإسلام. Ndo urineemesha ye imani no usilamu yaritsunguliya wo unu rakantsi pvanu riusomesao he Kur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ne sunna ya Mtrume alayhi salatu wassalam. Hauka usilamu mndru kadjupvira yende kinyume ne Kur'ani ya Mwenyezi Mungu na ila sunna ya Mtrume Mwenyezi Mungu yafanya uka uwo ndo wahi wa pvili wa urifasiriya ze aya zahe Kur'ani relewe, zila hadithi za Mtrume alayhi salatu wassalam pvazo zidja zikaubuhuulwa, zifasiriwa, zitafitiwa ne fiqhul islami. Ye fiqhul islami nda iyo rakantsi pvanu apvaha rimwonesaoni hali za ibada zinu zikao fanyiwa, reza farudhi, reza sunna. Apvo ngapvo mwanadamu eka kadjadjuwe fiqhi ya kiislamu, ikao nde ikao fanya détail, ibuhuwe, isherehi, itafiti, ipvenuwe, e farudhi ngedjo parihanaje, e sunna yo kaje, e halali nda ipvi, e haramu nda ipvi, ye makruhu nda ipvi, ha zila qaida shar'iyya zaihantsiwa ne sharia sha kiislamu, ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harereyasho ridje rende odjumwisho, yani rishirendese hama nde namna yazamba harimwa aya ya Kur'ani yamba ukaya: ثم جعلناك على شريعة من الأمر, ndjatso upveha bo mtrume namna yinu, kweli tsi upveha mtrume, wende wake imamu harumwa e dini yinu, sha tsi udundzu sharia. جعلناك على شريعة من الأمر, sharia shaka udja neze amri za Mwenyezi Mungu, yidje shi détail eza urendwa, shionese zitso za urendwa. Halafu emndru yambwa yasha appliquer handani, ndo la Mtrume alayhi salatu wassalam, فاتبعها. Ye amri djana mtrume, yambilwa mtrume ukaya فاتبعها. No uka Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ya amrishe mtrume ya shidunge ndo wa mwando, yandise ushirumiye sharia isho ndo wa mwando, yapvo umma kamili, yaani waka uamrishiwa hindri. Imaana ya imamu, nde pvapvuhe ma maamuma wamdunge. Apvo ngeye imamu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, pvao wo umma wahahe, e maisilamu khassa, nde ma maamuma wadunga ye mtrume woyi alayhi salatu wassalam. Apvo nge yapvo, nge lazimu wo ridodjuwa ze ndrongoo izo, ukaya فاتبعها, hadunge sharia isho bo mtrume, no nde zadjo harumwa ye Kur'ani, na zila hadisi zaho wafasiriya woyo, ngono ne ze dalili za uka mtrume haruhusiwa yarifasiriye Kur'ani, nde ze dalili zindji zidjulihana ukaya, إنه صلى الله عليه وسلم, na mdodjuwa ukaya mtrume woyi, لا ينطق عن الهوى. Yizo arongowao kazitsulawo harumwa le djaufu la Mola hahe. إن هو إلا وحي يوحى. Hayini yazambao ngazilawo harumwa wahi, bimaana ngazilawo harumwa ze décision za Mnyezi Mngu, ye mwereya, yedja ye mwamba ukaya, wambe wafe ndjau wafanye, wambe watsife ndjau warentsi. Apvo nge yapvo, re Kur'ani, re sunna yahahe, zirendeha wajibu oharumwa mndru mwisilamu, ikao ngena imani yahahe, ngeno ura Mngu hahe, hama nde namna randiso zamba ze ntsihu zinu ye maana ya ura Mngu, nge lazimu yatsidjuwe hafanya mba ndrongoo yahahe ya ufanya, au hamba mba ndrongoo yahahe ya hwamba, ha kaka shawiri ze wahayi zindzo mbili. Ika kudja shawiri ze wahayi zindzo mbili, no كتاب الله, nde Kur'ani ya Mnyezi Mngu, وسنة رسوله, ne sunna yahe mtrume wahahe, yapvo ngodjo ndja oharumwa ye parti ya pvili, baada yamba, ثم جعلناك على شريعة, riudunzu sharia, bo mtrume sallallahu alayhi wa sallama, shadjo harumwa ye Kur'ani iyo, ne sunna yahaho, فاتبعها. Ani, andisa ushi appliquer wewe bo mtrume, uke imamu udo kawa mwando hofanya, pvao we shenkeza, madama we imamu. E baada yapvo, yamba rishidunge sharia isho rishire shenkeze, rifanye zadjo harumwa ye sharia isho, ha udunga mtrume na ila Kur'ani, ولا تتبع, hunu ngu harazo, attention, ولا تتبع. Ngapvo mvatsa unu Mngu aharaza uka mtsidunge, أهواء الذين لا يعلمون, uwenyi ze hawa nafusi za watawaliya, wahukumu heze hawa nafsa mo zahao, ikao kwatsu zidjuwa, au wo handzo nasa wandru, madama wotsi wa ungu. Apvo nge ndo wandru wapanga usharia na luwa za hwendeso wanadamu wa Mnyezi Mngu, no kwatsu wadjuwa, ikao luwa ikao, wakao zipanga wotsotrendeza ze intérêt zahao rangu, wadjo djitajirisa, wadjihupviya, enge imkini ka ngwandzo weshele wandru wadunga wadjo weshele hama nde zintsi za Europa, kinyume zinde zintsi ikao ngwarumao ye sharia isho, amma zintsi zahatru zila sharia zitsingo vumbulwa harumwa makaratasi, sa zila sharia za mkadamizo, zila sharia za mdjihupviyo, zila sharia za widzi, zila sharia, yaani za ufaye raisi, ne wandru wahe daula, no, ne famiyi yahahe. Hayini mana nizambao ngamina uthibitifu wa ukaya, e mwana mkomori, ho ujimlifu wahe masiwa kamili, kadjaparo enshi, yaani faida za sirikali, sha, badi henda meye hadjo bwao kakabwawa, almuradi zo ndrongoo ikao ngamzidjuwao. Apvo nge, iyo nde mana ko ولا تتبع, mtsidunge, أهواء الذين, ze hawa, zena hawa nafusi, nde ze akili zaho wandru watsona akili, sha ngwatsingo pvwa hwenda, ha utsaha ze faida zahao, أهواء الذين, nde ze hawa zaho wandru ikao, nde ze désir zaho wandru ikao, لا يعلمون, kwatsina mba udjizi wedjuwao. Hendi, والله, na Mnyezi Mungu, يعلم, Mnyezi Mungu nde djuo, وأنتم لا تعلمون, wo binadamu ne madjini kamili kwatsina wazidjuwao, apvo nge lazimu wadorenga ne djuo no Mnyezi Mungu na Mtrume, alayhi salatu wassalam. Indi mana ridjundro harimwa ye harimbi, wa harimwa ye ntsi yatru ukaya, tsi nde za Mnyezi Mungu, tsi nde za Mtrume, kapvatsi mvarilio, sha ngasi harimwa sharia sha maguyi, haina emhuu yetso shinde mtiti, emwendza nvuu hashinde utsina nvuu, yaani warapva ze mali zikazo za waotshe, wazimbize mbaza hawo, hata maudu wadjohenda waparise ze ili zilipvwa za wastahiki, maudu ntswaki ya mashawo hamba ateho hule, ngaridjo zimba ze mbaha riba, rike matajiri, pvanu mke mamaskini. Apvo nge nutsudjo djari fwaria, karina humhombesa mba riba pvanu, إنا لله وإنا إليه راجعون. ولا تتبعوا, tsidunge, أهواء الذين, ze hawa zaho wandru ikao, لا يعلمون, kwatsudjuwa. Haina mndru utswenda he Kur'ani ne sunna ya Mtrume, apvo andjiyo harimwa أهواء الذين لا يعلمون. Haina mndru endo kinyume ne Kur'ani ne sunna ya Mtrume, apvo andjawo mva wahe أهواء الذين, ndo wandru wadungo ze hawa nafsi mo zahahe, zahao, الذين لا يعلمون, mngungu wanohoka kwatsina wazidjuwao. إنهم, ikao wadungu, إنهم, hakika wowo, لن يغنوا عنك من الله شيئا, kwana ushinda worenge mba funvu wa utoshelezize na mba ndrongo maudu ntswa kiyama, ikao wadungu bo Mtrume, ewe ikao wadungu bo mndru Muislamu, hurantsi zadja na Mnyezi Mungu na Mtrume. Apvo ngasubilili dju. Haizo, baada ra mswaliya Mtrume alayhi salatu wassalam, ikao hastahiki ze swala ne ze nabii zahatru, kao Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hambeha شاهدا بشيرا ونذيرا, hambeha dja bushiriliyo waamini, نذيرا, yadje yahadharishe, libala Mnyezi Mungu ya avertise watsu amini, kaweshiya ndizo kwadjeshiya, haya, إنا أرسلناك شاهدا, haka upvehwa shahidi oharumwa umma unu, yadjadja shuhudiye o umma unu, inamna wadjo djibu wo mparo wa Mnyezi Mungu yadjuwe wadjibu no watsu djibu, hauka unu umma wa da'wa. Ani unu umma wo para, o wanadamu rone djo djibu, ne tsu djo djibu. E risala ya Mnyezi Mungu nge riparao, nge rilalikao, nge riparao inadi, Mnyezi Mungu yono wadjo djibu, wandje oharumwa e siratal mustaqim, no wadjo urafize wambe kwatsu djibu, wende à gauche, wende harumwa e siratil maghdubi alayhim wala ddallina, risari zele zandro apvanga mzidjuwao. Nyi mwishiyawo eni mndru kudjo ndziya yadunga, eka nge à droite, au eka nge à gauche, au harandra yapvo hari, katsi hula no katsi hunu, no ndo wana zinafiki. Idhan, apvo nge lazima Mtrume iri mswaliye hendi, hadjake shahidi, ya bushiriliyo waamini بشيرا ونذيرا, ya hadharishe le bala Mnyezi Mungu ya avertise watsu amini e makufari, ya wambe ukana na mbako harumwa ukafiri she adhabu yanyu ngedjo ka ndziro, au mroho harumwa ukafiri mtubu, djapo ko ngapvo mamushirikina mendji, na makufari wendji, waelewa wadja wasilimu, Mngu yawasamihi, warendeha maswahaba, warendeha makhalifa, iyo mndru yetubu yapvo kapvatsi mba tabu. She tabu ndo wendeleya hata wafa makufari. إذن ونذيرا وداعيا إلى الله. Mtrume apvehwa hadja paro wanadamu hendo ha Mungu. وداعيا إلى الله. Hama ndapvo rakantsi pvanu apva ri mparaoni uka namdje mringariye ridungane ndo ha Mungu. Heze aya rizifasiro pvanu, neze hadithi rizifasiro pvanu, ne mawaidha riyatowo pvanu kaya, na mwanguse mdje mtsifanye ukorofi, na mbeze mwanguse, bawe Mnyezi Mungu nde humparoni pvanu, mdje mdjibu ye amri ya Mnyezi Mungu. وداعيا إلى الله, mdja nyi mapara Mnyezi Mungu baada mtrume mparo wandru endo ha Mnyezi Mungu, وسراجا منيرا, hapvehwa taya ya udja ya unishe wo ulemengu kamili, owaamini waprofite omwenje uwo hunu duniani, wadje wauprofite maudu ntsihu ya kiyama, amma emakafiri wendza akili hunu duniani, hama nde ma Europe, wauniha mbapvi omwenje wa mtrume no uadilifu, itsongeza zentsi zahawo ngizo harumwa amani, ha uadilifu, pvatsina ibada. Apvo ngandzo ze ndugu izo nukta izo mdozelewa, mdru atsidjo amba pvangapvo penzelea harumwa ema Europa, pvangapvo wanadamu wendza akili mfu. Ha Mnyezi Mungu atsorenge emakufari yanu, ema Europe yanu, hawanika utajiri, hawarende ndro, sisi ma Afrike, harisasanya, katsutsaha djwe sibabu. Wanu wasomwe dunia, wadjoke dunia kena henda pvatsina uadilifu, ngono wadungu uadilifu ngwendawo, waretse ibada, apvo Mnyezi Mungu awaratsi harumwa amani harumwa ze ardhwi zahawo, madamu wanadamu ngwangaliwawo, madamu wanadamu ngwauna haki ya wenshi, madamu wanadamu ngwauna santé, madamu wanadamu ngwauna hapvo walona hazi ngwafanyawo, ngapvo wanikwao ze edi za walazimu, wanadamu rama ikafiri, rama isilamu, yaani, ndesha tsongeza Mnyezi Mungu ya wabarika wo hayati wahawo bil adli, ha uadilifu. Zentsi zatru Mnyezi Mungu haziheza shani, hazibombarde, hapvo yaka uhatru, tsi dini, karitsina ibada, radjo ka ngaraabudawo Mnyezi Mungu, haya sha ngasi harumwa tabiri na kitabu koko, na zilada raze wajadna radjo harazihundra, au usilamu ratsolekeza, ko yadjombo uadilifu kautsi. Pvala ingeri tsoba ko harumwa ibada ngarifanyawo, ba iko idjedjoka valable hosoni mwa Mnyezi Mungu heli uadilifu kautso harumwa zentsi zahatru, sha udhwalimu ndo uliyo, na ukadamizo ndo uliyo. Idhan, ila ntsi ikao ngiyo harumwa hatwari. Wanadamu ela kakwadjapveza washandji, waredjeyo harumwa uadilifu, waadilo wanadamu, walelo wanadamu wa Mnyezi Mungu walo pvale djumwantsi, wawanyisiza ze haki zahawo, pvo wamba wo madhwamana, almuradi yapvo, lebaka lina uka djangu bwa watukufu. Apvo nge apvo mwono kaula ndo uadilifu wa Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu eni mndru ya dévier, oharumwa endziya yahusu uadilifu, Mnyezi Mungu ye humbombarde hunu duniani, hamrende mndru tsi hindru heli, idjo Mnyezi Mungu adjo djibu ari tsi mwabudiye, hauka kari mwabudiya ye Mungu, karidja mwabudiya ye Mungu, sha hadjo djibu apvo pvale djumwantsi hahe, pvafanywa uadilifu heli, واستعمركم فيها, Mnyezi Mungu nde yarilalika pvo pvale djumwantsi, yaripara djeritamiye pvo pvale djumwantsi pvanu, halafu ngwandzo eni mwanadamu yanikwe haki yahahe, heli, وما من دابة في الأرض, kapvatsi shavuzilwa roho, shendo djumwe ardhwi yinu, إلا على الله رزقها, itsondo ka Mnyezi Mungu hadhwamini ye riziki yahasho. Mnyezi Mungu ngushiruzukiyo, pvatsina mba mndru mumbiso. Apvo nge ngapvo zinyama zindji wo misiruni, na zinyama zindji wo baharini, na zinyama zindji harumwa emapaharo, izo piya Mungu nguziliso, na uzinosa, pvatsina uka mndru azidjuwe, ngazilao, ngazinwao, ngazitarakaiyo, ngazitasbiho Mnyezi Mungu, ngazimshukuriyao, sha mwanadamu nde yahadja, ufanywa ze dégâts, udhulumu pvo pvale djumwantsi, ufisidisho pvo pvale djumwantsi, yatoda mo bure pvo pvale djumwantsi, yalo mwidzi pvo pvale djumwantsi, yalo tyran pvo pvale djumwantsi. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. Ngu utahadharishweni mwanadamu udjo ka nge pvo pvale djumwantsi, watsifisidishe pvale shantsi sha Mnyezi Mungu, بعد إصلاحها, baada hashiumbu shema, baada hashiumbu sha udjisa, baada hashipanga ndro, pvao wanadamu watsodjuwa, wadje ngwashifisidiyo. Wandru wafanya ze corona zinu djena mna mzidjuwao, zinu mikrobu zatungwa, wazatsamba oharumwa ulemengu, ni majuhalu, ni makufaru, watsotsaha mba, watsona mba ubinadamu kwadjo amba wadjuwe Mungu, ndo watsamba ze dégâts zinu, owanadamu wasufuru wapvaha, ma innocents, wanadamu piya ngo harumwa crise, ani crise ya utswangamiya, emndru uwo, mndru afanye fikira iyo, ne mndru yafanya ze ndrongoo izo, Mnyezi Mungu esa amuhela usiu, katsina haja naye, no pvanu adjo humkaza, yaani, kana hamba yo mema heli. Mnyezi Mungu eka kana ushinda atsange zema, harumwa uhayati unu, yatsitsange mbi. Yo nde mana ridjilawe madhwamana yahatru wambo wafaume, riwadjilawo tangani ukaya, wala ngwao harumwa hatwari, watsona dunia, watsona dini, watsona akhira. Nge mairo pe ngwadjo profiter dunia yahao, wende akhira, wende ndeni maruvu, pvatsu sisi, karitsudjua ridjo kenda rabishwe ndini. Iyo lazima, katsi ndja pvanu niwonese mbapvi le twaramo la mwanadamu Islamu, la mwanadamu watwaniya, hwandzo entsi yahahe ifanyihe changement, ngowono sha, ndazilo Waarabu wamba ukaya, لا حياء لمن تنادي. Owarongozi wao zinu, owendji ma صم بكم عمي فهم لا يعقلون. Hauka eka ngasina mashishiyo ya hwishiya wadhwi hama nda zinu, ya hwishiya conseil hama nda zinu, wandru udja wahimi swafi, wandru waribadi ya ukaya, itsi tsokana madhwalimu 100%, sha pvake 50% madhwalimu, pvabuhe 50% waadilifu, Mnyezi Mngu mdje mwone ngudjo nusuru ndo. ولينصرن الله من ينصره. Mnyezi Mngu ye unusuru, ye unusuru, yaani, ze haki zaho binadamu. Kabla raye dja nusuru ye ibada ya Mnyezi Mngu. Pvane mana ya pvanu mitrume, sha pvehe mitrume bwa tukufu. Tsina urantsu uzamba, imba ndrongoo waidai handani, yaani, baada wamba wanadamu ka لا إله إلا الله. Apvo mtawendzi ya kamtsina mfaume wa abudiye tso Mnyezi Mngu, omshindzi wa uhala handani pvwe bade djumwantsi, yaani le nyambwao le droit de l'homme, حقوق الإنسان, ndeze haki za mwanadamu. Emitrume ndo wazidéclaré handani. Mtrume صلى الله عليه وسلم hazidéclaré oharimwe خطبة الوداع, ehedjia, ye ihedjia mwiso yakaulaha, iparwao حجة الوداع, hadéclaré déclaration yapvo yahusu e droit de l'homme, iyo nde yarengwa harumwa ze ntsi za Europa zinu, wairumiyao, yaani, wavuka duniani, sisi, mtrume azamba ngizo harumwa ziyo, si ndo zirepvedjao, sha karitsu zirumiyao harumwa ze ntsi zahatru, i حقوق الإنسان, ka mwanadamu ngena haki, ra mme, ra mshe, ra mhuu, ra mtutu, yaani wanadamu wadjuwa, wareze mfiya. Shi madinosaure, madhwalimu, wasiya wamba ukaya, kapvadja ha haki za kibinadamu, sha pvaha mdji hupviyo. صلى الله عليه وسلم hadéclaré hamba ukaya, ألا, namdjuwe bwanadamu, إن ربكم واحد. Namdjuwe ukaya mfaume wanyu ye mdzima, kapvatsu djo shinda azizime. وإن أباكم واحد, ye mbaba hanyu ye mdzima, no Adam عليه السلام. Nyi wa mbaba mdzima, nyi wa mdzadze mdzima, ramwandza rakamdjandza. كلكم لآدم, nyontsi piya nyi wa Adam, وآدم من تراب, mbaba hanyu halawa harumwa le kafu, no nde shepvandre sha ntsi shinu, haumbwa ha ntrontro ya kafu, haumbwa ha kafu. كلكم لآدم, nyontsi piya nyi wa Adamu, ra wadu, ra wankudu, e duniya ardhi kamili, كلكم لآدم, nyi wa Adamu, وآدم من تراب, na mdodjo ka Adamu hazalwa ha nkode ya kafu aswili. Katsina mbaba, katsina mdzadze, sha ye mbaba hahe, mdzadze hahe, nde mdzadze yarirwao yi, nde le dingo la hipvandre sha ntsi shinu. Ngowono, ومن آياته, mengoni mwa ze alama za uka Mnyezi Mngu ye mdzima, kapvatsi mfaume tso ndaye, أن خلقكم, ndo uka hamumbuni aswili, من تراب, hamumbuni ha kafu, فإذا أنتم بشر تنتشرون, ngamdjundro wanadamu wendji, mwene ya shepvandre sha ntsi, ha nkode ya kafu, فإذا أنتم, ngamdjihundrao, he كن فيكون, بشر, yana wanadamu wendji, رجالا كثيرا ونساء, ha wandru waume, ha wandru washe wendji, miliyari na miliyari za peuple duniya pvaha zatsambala oharumwa e duniya. Ngowono, watsola harumwa mna nkode wa kafu, no Adam عليه السلام, فإذا أنتم بشر, ngamdjundro wanadamu, ngamlendzo nkundre, تنتشرون, ngamwendo djumwe ardhi ya Mnyezi Mngu, oliyo shukuri ya funvu hama nda ilo, ngamfisidiyo na umenyezo Mnyezi Mngu yalekeza. Na mwone haya bwanadamu, nyi tsi wanadamu apvaha, madama ngammenyao izo Mnyezi Mngu yamba. إذن كلكم لآدم, namdjuwe original yahanyu, namdjuwe aswili yahanyu, كلكم لآدم, nyi wa Adamu, وآدم من تراب. Adamu halawa harumwa likafu, لا فضل لعربي, kapvatsi sheo sha Mwarabu, على أعجمي, bari ye mkudu odjumwa mdru mdu, ani ajami, kapvatsi sheo sha Mwarabu odjumwa mdru mdu, ihali wakatafautisha, wewe renda twana bari wo wadu, ولا أبيض, kapvatsi sheo sha mdru mkudu, على أسود, dju ya mdru mdu, ze ndrongoo izo Mtrume hazirwari alayhi salatu wassalam, hamba ukaya, لا فضل لعربي على أعجمي, kapvatsi sheo sha Mwarabu djumwa mdu, ولا لأبيض, wala sheo sha mdru mkudu, bari ye mkudu, على أسود, odjumwa mdu, le dongo lo dzima. Ono, le dongo lo dzima. Ehe, baada amba izo, ولا أبيض لأسود، كلكم لآدم وآدم من تراب. Nyi wana wa Adamu nyontsi pia, asuli yanyu kafu, be sha be méthode ya uka mdje mzalwa, lazima pvake mbaba na mdzadze, mrudi mle, eza hula zitolwa oharumwa le kafu, natija ya wana, wandisa uzalwa, sha iyo pia, أنبتكم من الأرض نباتا, ngutsomelezani toujours, we pvande djumwa ntsi, heze produits zahe ardhi, heze zahula zahe ardhi, wikao ndo mlao. Wono iyo nde maana amba ukaya, إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Harumwa ze rasi izo pia, ne ze rangi izo pia, ne ze kabila izo pia, no binadamu wontsi pia, he kinyume ne tafauti ya heze daula za tsambala uhoro le mengu, Mnyezi Mngu ashuwazise mdru mdzima, إن أكرمكم, hakika wa kheri hanyu djuyu, hakika sharifu hanyu djuyu, hakika wa daraja hosoni mwa Mnyezi Mngu mtukufu, أتقاكم, nde mra Mungu. Djana randiso wonesa ze natija za ura Mungu, ikao Ramadhani ngudjo kauzi confirmer, ronese hali Ramadhani yadjo kaudjaza lebwe la ura Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Ye darsi yo rifanya djana, mwono ye hali ze degrés, au ze points, zaho ura Mngu ye namna zindjiza ubumu za Ramadhani, rarandza rakaridjandza hindri riharamishiwa za halali, no rishindi ridjizi yazo, yapvo le 1er Shawali, ngarendo randisi tsumu ya udjiharamisha eza haramishiwa pia, raza hula, raza hunwa, randrwa za nde wa haramu, rende rabulwa rirwa mbaha harumwa za halali, mdrumshe wa halali udjo humlola, ya uzaliye wana wa halali ukena famiyi, udo djibiwa na za hula za halali, na madji ya halali, amma iza haramu, ngarandiso tsumu, le 1er Shawali, hata le 30 Shaabani ya mwahani, eka ngasina mo hata iho. Iyo nde conclusion ya Mnyezi Mngu yakahamba, لعلكم تتقون, na mfunge, djena mno wa mtrendeyani wafunga, za bariri, لعلكم تتقون, ili yimsaidiyeni ura Mungu. Enamna mwashinda mwadjiziya za halali, yapvo mwahaike tsumu isa, ngamdjoshinda mdjiziye haramu, iyo nde faida yakautsaha, sha tsumu tsi upidja mare, tsumu tsi ukana ndzaya, tsumu tsi ukana nyora, tsumu tsi udjanwiye, tsumu tsi usisa ze pvuwa zaho, kuli zo faida zidjo pariswa harumwa ezungo za mwanadamu, sha tsumu ura Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Tsumu ura Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo nge yapvo iyo nde nukutwa ya handani ikao mi hitrendeza hama mukaddima, ngono hau éveiller wanadamu, hau tanabahisho wanadamu, wakati ila ndo wadjo ndjia oharimwa ila darsi ikao ndo yari hantsi djana. Djena mnekao mzidjuwao, re Ramadhani maadama ze ntsihu zahayo ngatsi ngwenda ze hidja, leo ngasi mwezi 13 ya Shaabani, apvo ngaridjo uwahiri mwoneseni ze tsumu za suna zikao ufungwa oharumwa omwaha, ne ze ntsihu zifungwao ze ntsihu zinu ziparwao nde ze ntsihu za Shaabani. Hauka ndo mwezi Mtrume alayhi salatu wassalam yakaudwa andzo funga hakuyu, khasatan nde le 10 la handa, hata ohondra le 10 la hari linu, hadjozi ya le 15, yaani ze ntsihu 15 zabaki, hadjandaliya ne mtukufu. Inu exercice, inu tamrini ya mdru djitriya harimwa stage, na hwandala Ramadhani. Apvo nge, ekwa pvo nde, ye, na ruwendele uzadeni, o wanaume, au wanawashe, washinda wandja wa harumwa e sunna ya mtrume, ha mahaba ya hwandza mtrume, be shwa ngapvo difficulté, sha mwanadamu muislamu, ye kadotsaha, e maharibi ye hidja, etso tawakali Mnyezi Mungu, hanomba madji, au holumba mkate hali, bora, yahundre ze adjiri zahe, ze tsumu nyi tukufu zinu, yahundre ze adjiri za uka hashenkeza mtrume, yaani hauka uwende kudwa wahatru, Apvo hodjisa, ngaridjo zona maudu, rewaswili pvondze ya hembe pvo, oharumwa e haudhu ya mtrume, alayhi swalatu wassalam, hende ngudjiviwa, ne hali rafanya hazi, ngurinose madji mazilivu ya heshe sima shahe ya réservé washo, rinwe, yaani rifurahi, ridunge naye, insha Allah, hwenda mbepvoni, Allahumma amin. Apvo nge kabla raredjei unesa ye partie ya leo harumwa ze tsumu za suna, tsina urantsi uredjei aya yila ha tambihi yaho waka pvanu waesheleze tsena, wadjoka kwadjaka pvanu warenge noti tsena, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pvo ritsahao Ramadhani, yo nde programme rilo nayo, mdru adjo ka pvare kantsi pvanu, ngaritwalao ndrongoo zahusu etsumu, omfungiho hayo, ommenyeho hayo, ho mdru usana hata ye hifadhwi hata edje kubaliwa tsumu, mdru ado tahadhari zidjo yanwile, zimenye, ikeke ka tsumu, na apvo mdru adjo hamba hafungu. Hauka yo huzo ho mdru ura mvundruvu, na rido tahadhari rikaye ntsi resheleye rirekebeshe, etsumu inu yo fungwadje, emdru ihifadhwi dje hata pvo magharibi, yaani itsipotele mdru. Eza hwambwa ndazipvi, ezitsoza hwambwa ndazi, eza huishiya ndazipvi, ezitsoza huishiya ndazi, emahala hwa lazimu nende ndahupvi, emahala hwa lazimu ntsende ndahu, yaani tsishutuka, ngoro oho, hauka mdru djoka hundahoni, hado tembeya he akili yahahe, mahwala hwa haramu, au udo fanya communication za haramu, haumanisa wandru, na utanyi imani, na upveha testo za gros mots, na upveha testo za menace, we tabisha wanadamu ikao, wadjwandza wandzane, she muhimu yaho nde uwafarikishe. Ze ndrongoo izo zontsi pia, rizonesa oharimwa ye darsi yapvira yahusu wo ukalizi, ikao ukalizi, nde mdzadze wahe maaswi yontsi pia, haina mndru mkalizi, yapvo nge tayari yamanise wandru, haina mkalizi, nge tayari yadone ya wandru, haina mkalizi, nge tayari yado husudu wananya, nde mana kantsi ya kali ya mwananya, haina mkalizi, katsina swifa mbi yatsoni yo, haina mkalizi, yena kiburi, yena roho mbi, yena roho ye gasi, yena shonga hunu duniani, kabla raha redja waswili, Mnyezi Mngu maudu ntsihu ya kiyama. Apvo ngena mtawe, ze ndrongoo zahusu, inu yambwao al-ghiba, ukalizi. Hauka yo hatwari harumwa umma. Ngaridjo uonesa ze ndrongoo izo, o hatwarifu wazo. Idhan watukufu, ha utabaruku ne aya, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, harumwa ze aya za Suratil Bakara hamba ukaya, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون، لعلهم يتقون، لعلهم يتقون. Ho ujimlifu wahe aya iyo, iyo nde aya ridjoka udo tabaruku niyo zintsihu zinu, ha uonesa ye fikihi yahe tsumu, ha huitafsiri ye maana yahayo mndru idjuwa, ha urenga ze ndrongoo zadjo harumwa ze aya izo, ne ze sharia mshindzi zapvenulo harumwa ze aya izo, rido mfasiriyani hambapvi hambapvi, mwe remdéveloppeyani, yaani ahkamu siyam, ze hukuma zahe tsumu. Amma dje namna ikao tsimwambiyani, ngaso harumwa ze siyamu tatawwu, sha hau hesheleze aya ya handani, يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru mwadjaze imani miyo yahanyu, no ndanyi mara Mungu, كتب عليكم الصيام, mfarudhishiwe tsumu yinu ngiyo farudhi, كما كتب على الذين من قبلكم, hama nde namna yafarudhishwa uwo mtrendeyani ze umma zapvira, لعلكم تتقون, ili ike sibabu ike mwayeni ndzima, yaani ya udjaza lebwe lahe imani, yaani mzidi ura Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfarudhishe tsumu mzidi ura Mungu, mfarudhishe tsumu mzidi twaa, mfarudhishe tsumu mzidi imani. Eka ze ndrongoo izo kazitsuparihana harumwa tsumu rangu mwando wahe tsumu hata omwisi zo niridjoka swalidi, mndru katsuhisi uka ura Mungu ngazendjezao, no ngazendjezao, mndru katsuhisi uka ye twaa ngiyo yindji, no ngasi harumwa twaa, emitsana ngasi harumwa twaa, emasihu ngasi harumwa twaa, be shwari funguwa, yapvo izo nde zitsahwao harumwa etsumu yinu. Idhan, emndru udjo amba ngena tsumu, ngundriho na mirongo miyi ya hwamba he hanywa hahe, nguishiyo ndrongoo za haramu, nguangaliyo ndrongoo za haramu, ngufikiri ndrongoo za haramu, eroho yahe ngefikiro ndrongoo mbi, almuradi wo tsi mndru ulo na tsumu, sha wo mndru yafunga tsumu, ila kena ndzaya, wo mndru udjitaabisho, yakena nyora. Yo nde maana Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, harumwa hadithi ya sahiha yamba ukaya, من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Hadithi iyo kandza yonese ukaya, من لم يدع قول الزور, emndru yatsura nswamba ndrabo, na ushahidi ya ushahidi wa ndrabo. من لم يدع قول الزور والعمل به, hoka ngwambo mrongoo wa zuri, si tsamba ngwambo zuru, maana ya zuru ngwambo ndrabo, ngwambo paniki, haina ndrongoo za ndrabo ngutsozitowa harumwa ehanywa ya ushiya hahe, والعمل به, harudi ngwendo nizo ye shuhudi ya ushahidi wa ndrabo ka tsiziwono na pvala kadjaziwona, ili yafarikishe wandzanao, iyo nde maana he hadithi, والعمل به. Bahi mndru ulo harumwa eswifa iyo hwambo ndrabo, na ushuhuda ushahidi wa ndrabo, na utuhumo wanadamu, na ukaliyo wanadamu ze swifa mbi piya uzindjiya, فليس لله حاجة, Mnyezi Mungu katsina haja na mndru hama nduwo, في أن يدع طعامه, hoka yaretse shahula shahe atsile, وشرابه no mno. Bimaana Mungu ngudjo préférer mndru hama nduwo, yale yanwe yatsidjitaabishe. Hindri, mndru ulo na hazi hama nda iyo ya pewu, katsukubalwa tsumu. Idhan, Iyo nde yaka uthibitisho ukaya, wahe mapaniki, no wahe mafitina, no waho ukalizi, no wadingo zitunda, wandru wala kwatsu harimwa etsumu, sha ngwao harimwa ndzaya. Ili randise idarsi ya leo, امرأتان, pvaka wanawashe wayili, صامتا, waka wafunga tsumu wo wayili, في عهد النبي صلى الله عليه وسلم, o wakati wa Mtrume, pvaparihana wanawashe wayili, waka wafunga tsumu, صاما, wafungu ha Mnyezi Mngu pvo tasi, sha pvo rahondra pvo mtsana, wende wondriha ngwao mbapvi hanu, ngwao pvala, ngwatsingo pvahasa mwanadamu tsi pvala, au watsingo pvahasa wanadamu watso pvala, nda ila ramba wo ukalizi. Ngamdjuao ukaye hazi iyo, yo henda haku, haku harimwa, yaani le tengwe la kinawashe, tsamba ukalizi wandisa ndo ayiluhe, idhan, wakantsi pvala ngwakalao wandru. Bahi pvo wadjuha, rahondra pvo djioni le djuwa lilo karibu na hutswa, c'est important mdjuwe hadisi iyo, le djuwa ngilo karibu na hutswa, pvakana dakika shashi, sha wale mbela ngwandzo wafe. Halafu wanu ngono le djuwa ngalandzo lizame, pvabaki 2 à 3 minutes nilo zama, yaani wandru wasoka, eba nkwana djuwa lilamba hindru ba ngwafao. Hata ze 3 minutes, 4 minutes zila zidjo djiri, le djuwa litswe ngwadjo hufa. Mtrume صلى الله عليه وسلم, hende hoziswa uka ngapvo wanawashe tsa wala washelwa ne tsumu, sha pvabaki 5 minutes na wo ndru funguwa, ngwafao, e kutsu waruhusu wahala. Pvahi Mtrume hamba ukaya rawatsile, sha na mwawambe uka wasaneni mndru arapvihe, yaani mnereye enatija yahe sho wadjo rapviha. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Wanawashe wala mbo kariri mtsifunguwe sheni mndru na sana atarapvihe. Amndru udjo karapvihe ndi no mbani kapvatsi mba hindru. Yapvo mndru atsodjo essayer ya tsidja rapvihe ndrini. Sha almuradi ha amri ya Mtrume, haina mndru pvala sana hadjipara daha, ya rapvihe, pvo Mtrume yamba rapvihe, eni mndru atso rapvihe pvandre sha nyama, sha mnunkanayi, sha ola na damu ya ununkanayi. Subhanallah. Na mwisheshe ndru warapviha, warapviha damu ya na uvundo za ununkanayi, na nyama ya wola, isho nde zindru warapviha. Kawe ni mndru apvakabala tsobe mbuwa. Mtrume ndambilwa uka rundru mujuza, wala wandru kwadjo nda mendru yo rapviha, sheni mndru arapviha nyama ya wola na damu ya, na uvundo na damu za mnunkanayi, pvamba yunde mana namba warapvihe. Isa ila Mtrume akauoneso ukaya, wa wanawashe wadjuha pvo tasi na mwishi yendo, wafunge tsumu ha Mngu, sha pvo rahondra pvo mtsana utsaha pvo djioni, wakantsi wakaufunguwa, pvala wakaufunguwa, wakaula nyama za wandru, wakaukalia, tsa iyo enatija, warapviha damu na nyama yo vundo. Yo nde mana aya yapveza yasihe sa ila, Mnyezi Mngu yadjamba ukaya, ولا يغتب بعضكم بعضا. Pvatsike nusu wakantsi wado kalia ndro atso yapvo, hauka ukalizi, wo sawa no mfano muyi unu, أيحب أحدكم, emdzima ndanyi djo mdjipviza, أن يأكل لحم أخيه ميتا, yale nyama he mwananya mbitsi uka hafungu mlo pinda, فكرهتموه, kapvatsi mndru yadjo subuti. واتقوا الله, apvo ngena mndre Mnyezi Mngu, mdjistope na ukalizi. Hauka wandru wa, ondo mfano hanashe wado wakatsungeze aya iyo yasihe, hauka juzi rambe aya sha karidjambe, sha tsungeze yasiha. Idhan, ndo wanashe wo wayili. Idhan, apvo tsikandza ni presse mbapvi yo yambe hendi, e communauté ya shikomori, ha wababa, ha wadzadze, ha wana, wandru wa plonger harumwa ukalizi, ili mndru adjidjuwe ukaya, pvala ngotsole nyama yahe mwananyaho tsi pvala umkaliyawo, ili ripvehe avertissement iyo, o wandru wakalizi wakaze kifu. Almuradi, izo ndizo Mtrume yadjo zamba ngenge pvanu, o wakalizi na wadjuwe place hawo maudu ntsu ya kiyama, eka kwadjapvehe, na Mngu amba mlango wa tauba tsa uwo, واتقوا الله, eka mtsukaza pvo bo wakalizi, إن الله, ba hakika Mnyezi Mngu, تواب رحيم, habwawo mlango wa tauba. Eka mkaza yapvo bo wakalizi, kamtsukala wandru, kamtsutuhumu wandru, kamtsudhwaniya wandru, kamtsufanya zirwa za kifujari, Mnyezi Mngu udjo kubali tauba yahanyu, o wakati ila ya msamihini, o wakati ila ya mrehemuni. Apvo nge apvo iyo nde maana ya ufunga tsumu, ura Mungu. Inatija ya tsumu pia rangu e mwezi montsi, hata entswa idi, ura Mungu ngazizidiyo. Bado wanafiki watsodjuwa tsumu shile ndini, amma mndru mra Mungu, weye udjuwe maana ya tsumu, hayi respecte, hayi hifadhwi, hayi rantsi ndrahafu, yo nde maana le vushe la mfunga tsumu, linunkao Mnyezi Mungu undro, ndapvo atso kalia, ndapvo atso manisa, ndapvo atso amba ndrabo, ndapvo atso shuhudiya zur, ndapvo atso tuhumu wananya, ndapvo atso lahwa wananya, empwana mpuwa, izo zontsi pia, ngamdjo zono harumwa ze hadisi zahazo, baba ndisaribo barnamaji ya Sayyidina Ramadan. وما أدراكم ما سيدنا رمضان. Ngamdjuwao Ramadhani weyindo, wallahi, ngandzo accueil ndjema, ya hwa accueil, au ngandzao mwandaliyo mwema, wa udjandaliya, no mdjuhe mtukufu woyi, woyi mdjeni wa Mnyezi Mungu ikao ya udja mwaha, yedjo kana bahati unu mwaha hamgabili, hahundrana neze neema zahahe, yapvo afuzu, hauka karitsudjuwa, ika ritimizi no mndru udjo kana mo hata mwahani, izo ndeze occasion mwanadamu akao zirenga. Apvo nge natija ya tsumu ura Mungu. Ngandzo mrefu ndo kaya e natija ya tsumu ura Mungu. Sha tsumu tsi ukana ndzaya, tsumu tsi ukana nyora, tsumu tsi ndo uka huhondo, nazo parihana wakana kilo zindji zo sheshiha, ngono wagarde ze taille zawo mbapvi, au bo udjidjadidi unono, harumwa ezi ungo zahe mafunga tsumu, ngapvo faida zindji ziparihanao, ngono zipvenulao ne metsini leo, be she metsini kedjamba ndrogoyo, sha sisi ngarifunga uka inu ibada. Apvo yamba rifunge, ngudjo ze faida ridjo zihundra, أيها المؤمنون. Djana riwono kaya, tsumu ya suna ya handani ya ubuo mwaha, hauka ngasi Shawali ngarendo ratimizi ndje Ramadhani, apvo naritsoandisa, nda ila hadisi rayona djana ukaya, emndru ya hifadhwi ntsihu sita za Shawali ziparwao nde sittatu Shawal, kao baada Ramadhani, mndru udjo zifunga zo sita pvadzima, hali razamba, au mndru azifungu, hau zifarikisha, ado funga na urantsi, hata wo mwezi uhise mndru afunge sita. Apvo apva, shezingiri isho shilawa, yo nde maana ko wanawashe wailwao tsumu, ngwaone occasion ya ulipva zila wapara, wakaniza farudhi wazilipve tranquillement, wakati ila omwezi wo ntsu mengo miraru, wadjo hundra ze ntsihu za ufunge sita, uka ngapvo wandru watsodjuwa uka mbwe sebala zitsofungwa tswana no mwandoni, ngapvo wakao ufanya ujinga ukaya wofunge sita nge wadja lipve Ramadhani, yala mndru kadoilwa farudhi ye ifanya suna, apvo wo gombesi, apvo ngapvo wandru wakao ufanya ndrongo iyo wafanya nayi, hauka eka hafuna tsumu ya suna na apvo ngwilwa farudhi, apvo afunayi, na mdoto wa wo ujinga uwo, baba le sita tsi shuti do mwandoni, o wanazioni wesa nafasi shokaya, ngawe no hurriya wahaho, uzifunge le kume la handa, au le kume la hari, au le kume la mwiso, hau zitsanganya, au hau zifarikisha. Eze faida zazo ende. Wanazioni pvangwoneso ukaya, emndru yafunga ze sita, yafunge Ramadhani kamili, nge kirisiwao, mezi 10 oharimwa omwaha. Apvo eka rikiasi mezi 10 oharimwa omwaha he Ramadhani, apvo ribakisha mezi mili na ufanya 12 mois. Apvo ngeze ntsihu sita za Shawali zinu, ngazendo zarenge ye équivalent au ye thamani ya mezi mili, mndru ake yapvo, yafunga omwezi wa Ramadhani yakaza sita za Shawali, yapvo afunga omwaha kamili, halafu eka zendeleya, haini mwaha ngozifanyo, ngedjo hundri hokao hayati wahaho, hufungwe dahari kamili. Yo nde maana Mtrume amba harumwa ye hadisi ukaya, من صام رمضان, emndru yafunga omwezi wa Ramadhani, ثم أتبعه ستا, baada yapvo hakaza sita za Shawali, na mwishe hadisi indro, ono, من شوال, za Shawali, فكأنما صام الدهر. Apvo nge hama afunge dahari kamili, uhayati wahahe. Idhan, ndo mndru ufunge Ramadhani, yakaze sita za Shawali, ike yapvo mwaha unu, hukafungo mwaha kamili, mwahani tsena, i Ramadhani idje ufunge, insha Allah, ufunge neze sita za Shawali, yapvo fungu o mwaha wo kamili, idhan, ngefanyo turuka pvo fungu e dahari kamili, yapvo ngodjo enda ndro hosoni mwa Mnyezi Mungu, eka hu respecte dua iyo, amfikiri hama le funvu ilo, msamtriya oharumwa ze noti zahanyu bo watukufu. Be iyo nde maana ya fikihi. Apva wandru watsoka udjuwe valeur yahe e sita Shawali apva ngwazidjuwao. Edjo kamnono na ifanye ba nga isho ngiyo na shorenga. E utsi mnono, hama ndo wapare Ramadhani watsodjoka ushinda welipve ko yadjo amba sunna, almuradu wandru wao, madama ngwauna uwade, utsodjo ruhusu wafunge, tsi farudhi, tsi sunna, ngwauneze adjiri izo, endi, Mnyezi Mungu, ذلك فضل الله, izo ndzo fadhila za Mnyezi Mungu, يؤتيه من يشاء, ye uzinika wa uyandzao, wa nkwadjadjo andza wake kwafungu, sha pvadja udhuri, iwaziya watsifunge, iyo nde maana wadjo hundra ze thawabu, she farudhi ngedjo rambursewa, amma ze sunna, ngwadjo hundra ze adjiri, be shwa kwadja zifunga, madama ngwauna udhuri. Ba nde sharia shinu udjisa, ba ndo ujinga tsi hindru, unu ujinga ndo wariharamisha ze ndrongoo ndjema izo, bo waungwana watukufu. Ngaridjo ndjiya ye partie ya pvili, oharumwa ze tsumu za suna, harumwa o mwaha bo Mngu ahipvendze, صوم يوم عرفة. Nde tsumu yaho usiku wa Arafa, emndru tsi mhadji. Emndru tsi mhadji, nge lazimuo yafunge yaumu Arafa, wandru ngwano mazoweya yahayo, sha ngaridjo honese hadithi, neze faida zahayo, ilo wanadamu wakena djitihadi ya huifunga. يستحب, yo sunna, لغير الحاج, emndru tsi ohedji, صوم يوم عرفة, yafunge yaumu Arafa, لما له من فضل عظيم, tsumu ikao ngiyo na adjiri nkuu, kamndru hefungu. Ikao iyo nde mwezi shenda ya Dhulhijja, ulo usiku wa emahudjadji wakao ubanda dju la Arafa. Wowo kwatsu ufunga, madama ngo harumwa ehedji, ngo harumwa msafara harumwa ehedji, heze taabu wazienshiyo, wowo kwafungu. Sha si rilo harumwa emidji ritso harumwa ye shewandza sha Arafa, wandru watsaha wafunge, oharumwa alamul islami, oharumwa ulemengu wa kiislamu. وعن أبي قتادة، عن أبي قتادة، apvo pvaridjo one hadithi. عن أبي قتادة، sahaba uparwa mbaba wa Qatada. أن النبي صلى الله عليه وسلم، ndo uka Mtrume صلى الله عليه وسلم قال، hamba, صوم يوم عرفة، omndru ufunge tsumu ya yaumu Arafa, usiku wa Arafa, يكفر سنتين، yo ufuta makosa na madhambi ya maha mili, ماضية، ndo mwaha wapvira, ومستقبلة، no udjao, ani yo ufuta emaasi yaho mwaha wapvira kamili, irudi iréservé omwaha udjao. Allahu Akbar. Ilo fuvu pvanda mwana, izo adjiri nkuu. Wodjo samihilwa omwaha wapvira, urudi usamihilwa omwaha udjao. Allahu Akbar. Apvo kapvatsi okazo ya mndru usherere uka enge apvo ene mbi ndjo ziparisa mtsodjo zifanya, كلا وألف كلا. Uwo gombesi. Mndru udjo fanya, apvo kazo ka, sa tsisamihilwe omwaha udjao, apvo katsivundzo nyongo pvahanu, kwa maswire, ilo go hambwa gombesi. Apvo tsi mndru wa fikihi, apvo tsi mndru wa sharia, apvo tsi mndru mra Mungu, heli mndru ya kusuda afanye maaswi, wo Mnyezi Mungu ye humsamihisha ha sharuti. Sha wandru wana ziburujasi wa makosa wana kantsu upvendza ngono, hani mdodjele, mdodjele wandro. Haizo, iyo ndeze faida kuu. وصوم عاشوراء, itsumu ya ho mwezi wa Muharram iparo nde ya Ashura, يكفر سنة ماضية, iyo ndo ko yo samihi mwaha mdzima wapvira. Hatsanganya e yaumu Arafa pvanu ne Ashura. Kawe iyo nde mwezi 10 ya Muharram, ikao ndo Mtrume Musa yahundrana ne pouvoir, ne nusra, yapasula ibahari yapvira, le gumbesi la ndrugu Firauna, lenda lanuswa le fumbu, lahobolwe roho, ndayi namna Hamana. Kawa torompo. Firauna na Hamana wa junudahuma, ne le jeshi kaidi lahawo. Izo nde zidjo hundra owaritawaliya, wadjirende ma Firauna, wadjirende ma Hamana, wadjirende ma Karuna, ngari watseshawo kaya Mnyezi Mungu ngudjo wazingara tsi hale yapvo, hauka kwatsu ufanya za urehemlwa ni Mnyezi Mungu, kwatsu ufanya za urehemlwa, oronosi wanadamu ritso warehemu, sha riwalaaniyo, heze kufuru waritsimbiyawo, hapvo waribambaza, ngodjo Mnyezi Mungu. Hapvo ma 100% musulman ya magumbesi. Idhan, yo nde hadithi ya handani, Mtrume yayonesa pvanu, أخرجه أحمد والنسائي. Ye hadithi iyo ipvoshelwa ni Imamu Ahmad wa Nasai, nde maimamu wahuu waheze hadithi za Mtrume, yatrende juzi ipvoshelwa, أخرجه أحمد ومسلم, ila yahuswe sita, irengwa ni Ahmad na Muslim, apvo ezo hadithi zalawa shaka watukufu. Mnyezi Mungu namtukuzeni, amina. ومعنى الحديث, fasiri yahe hadithi, أن صيام يوم عرفة, ndo ukaya ye tsumu ya mndru ufunge yaumu Arafa, apvo ndo mndru udo tsahe date ya Arafa ngiyo ndi, eka tsumu ihisa ye hedji ihisa ye indjiya, mndru ado tsaha, eka mwezi wa Dhulhidja undjiya, mndru ado tunde yaumu Arafa, yadje yasane yefunge, kanga sina mo, yarehe le funvu linu. يكفر ذنوب السنة الماضية, yaumu Arafa yosamihi madhambi yaho mwaha wapvira, ويحول بين صائمه, ifutiya ibaina heye ifunga, وبين ذنوب, ibaina heye madhambi yakanayo, في السنة الآتية, yaani yaho mwaha udjao. Apvo nge yapvo, izo nde zifaida zahe yaumu Arafa, watukufu. Ye kuna wisha wa Komori wahafili heneni yo, ye sita kutsuka kwana ufunga, ye Arafa tsuka pvanga wandru wafungao, sha kwana uhafili hane zambwa ni Mtrume, sha nde le soha lahawo, lamba usoha mwedja, ritsudjwile la ndapvi. Eka mwisha tsi vumbwa pvanu, yapvo eswihi, eka ketso harumwa e listi ya ridjo kasoma pvanu harumwa e sunna ya Mtrume, ba hapvo ila botsi, ila pikiniki wa Komori wapanga wadola no hunwa, ze ndrovi pvo mtsana, etsahu pvo maharibi, no pvo laesha, wandru wadjuhe, ngowono, wadjaze zila tabu ye, osiku wahe soha mwedja, wandru walo pikiniki. Hauka harumwa ukaziwa wa hula, Mkomori kadjadjo shindwa. Apvo nge wadja wakaza Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ndrabo, karaka harumwa miraji, hakadjwa harumwa tasatso kantsi harumwa miraji hata ledjwa litso, halafu hadjuhamba ipvanu ledjwa litso, haina mdjuwe baba ndrikana tsumu. Ya subhanallah. Emndru akazo Mtrume ndrabo, no Mtrume kadja kantsi yakamba miraji, wala kapvatsi tsumu le 27 Rajabu, owandru wazifanyao, ngo madhwamana ntsu nkuu, nano wazamba azifanyiwa, ngo madhwamana ntsu nkuu. Sisi karitsi madhwamana hauka rizamba, edjo zishiya hairantsi, awavuku, edjo endeleya, إنا وجدنا آباءنا كذلك يفعلون, entsi yangiyo ndrahafu. Pvami wale. Mratsi djwamba ngami kontro yahawo, ngami kontro yahawo, pvo etso harumwa e sunna, edjo kandza wadunge, reka ye mufuti, reka wo makadhi, reka maulamau, ngwauna hadisi ndemevu, yo hambwa حديث ضعيف. Ila hadithi ya dhaifu, ndiyo wadjo ka ngwarumiyao, no watso fanya ze okaziyo zila, almuradi. والذنوب التي, waingwendzo eleze ukaya madhambi ikao يكفرها صوم هذا اليوم, mtsidjo dodji taabisha, ye madhambi yakao futiwa yasamihilwa no usiku wa Arafa, أو غيره, au tsumu itso ndiyo من الأيام, wa harumwa ze ntsihu za tsumu, إنما هي الصغائر, ndo wana uburujasi wa maasi, ndo wana madhambi matutu. أما الكبائر, amma imabwabwa ya maasi mahuu, makabair, فلا يكفرها إلا التوبة. Yawe ngandzo tauba. Dala magangu ya madhambi rakao ya vumbwa, ze liste za pvira zila, ikao izo nde ze de transport, e sirikali wapashia wa, yawe nde makatikati wandru wahe sirikali wapasha wenda, wende magangu mahuu ya madhambi, ngwaona shirki, ngwaorema na masahiri, wopula na masahiri, wo consulter wagangi, wo ula mali za yatima, wo ula riba, wo ula masahiri, pia, yo nde ze taxi ne makatikati ye daula yahatru wakao pashia, yaani wapvahizane mamufuti wadjoka hima wawatako kazi nkazirendwa, wapvahizane makadi ne maulama isui, yawe nde maaswi ya bwaya, yapvehwa tauba nkuu, amma wana madhambi watutu watutu, yaumu Arafa yo yasamihi, yaumu Ashura yo yasamihi. Apvapva mwisa mwelewe. هذا ويستحب أيضا ngesunishiwa wo tsena, yo sunna tsena, أيضا wajau hauzidisha, صوم الأيام الثمانية, ho mndru ufunga ze ntsihu nane zatrende yaumu Arafa. التي تسبق يوم عرفة, ze ntsihu nane zatrende Arafa, rangu ye mwezi mwentsi, mwezi mwentsi ya Dhulhijja, ne mwezi mbili, mwezi ndraru, mwezi nne, mwezi ntsanu, mwezi ndraru, mwezi mfukare, mwezi nane, mndru afunge ze ntsihu izo zo nane, nge yadja kaze Arafa ye shenda, apvo tamba hindru ho, oharumwa le buku lahaho bo mtukufu. لحديث هنيدة, ha hadithi yarengwa ni sahabiya upara Hunaida bin Khalid, kawo mwana wa Khalid, عن امرأته, ani ne mdrumshe wahahe, عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم, irengwa na baadhi ya wandruwashe, yaho wandruwashe wa Mtrume صلى الله عليه وسلم, قالت, Hunaida hamba, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, hakaya Mtrume صلى الله عليه وسلم, يصوم تسع ذي الحجة, hadofunga ze ntsihu shenda za Dhulhijja. Ise iswihi. ويوم عاشوراء, hadofunga ne yaumu Ashura, ila mwezi 10 ya Muharram, وثلاثة أيام من كل شهر, na ntsihu ndraru za hena mwezi wa kiarabu, nde ze ntsihu randisa leo, na maudu ne mfumtsanu, izo nde zakakusudiwa pvanu, وثلاثة أيام, na ntsihu ndraru, من كل شهر, haina mwezi wa kiarabu itso Ramadhani, rangu Muharramu hata Dhulhijja, yaani yo nde circle ya heze tsumu za suna, ngaziparihano pvo hari yapvo, bahi mtrume hadofunga ze tsumu shenda za Dhulhijja. Ile ni mndru udjo kana maarifa hanote yadja dozifunga. Eka utsweshoka Dhulhijja hapvenuha, e mwezi mwentsi tswandisa, batsa iyo mtrume hakauzifunga, ngandzo ushenkeze mtrume, sha nde ulo mnono ailwa. Wandru washe djena mna mzidjuwao, mndru kadjo ufunga tsumu ya suna, raye djala lalaha mbaba he mwana. Ngandzo ulahe mdrumme waho kaya engo nipvo ruhusa nifunge ze shenda za Dhulhijja. Eka honika ruhusa be isho sharia ngodjo funga. Eka hamba uka utsifunge ngamdjo hishiliana. Eka ngena shatsonga yamba utsifunge hendi wende mdrumme wahaho. Bade eka hau hamrisha maaswi yo nde sako kuna urantsi. E Ramadhani ndoko kahamba utsifunge iyo ndoko ngodjo funga hendi. Iyo farudhi na iyo ya Mnyezi Mngu, لا طاعة لمخلوق, esa iyo kuna udjo twaye mdrumme wahaho, لمعصية الخالق, waswi Mnyezi Mngu, eka mdrumme waho bora ntse Ramadhani yinu. Ko yadjwamba, eka hamba nu mafitsi, apvo esa iyo katsi mdrumme wahaho. Kahamba orentse Ramadhani utsimwishiliye, sha kamwisha hambe Ramadhani inu mafitsi, apvo esa rende ha kafiri, yapvo ndola yaho naye, ise rubuha yapvo esa iyo automatique, katsi mdrumme wahaho, be shwange yapvo, yapvo nge harumwa zina. La ilaha illallah, bali ngasi hule. Mirongo ya pewu iyo nge parihanao na baadhwi za wandru waume wanafiki. Ba ngodjo katsumu na tandini le botsi ilo. La hawla wala quwwata illa billah. Zo swadjau, yo nde 100% musulman. Mndru hama ndo uwo eka pariswa nzo rogo izo ngudjo ka hufa, ya hosiwa, ya dzihwa, ya bara fanye yada, ya somwa hitima, yaani umma. Apvo pvarongo natija yahe yaumu Arafa, neze ntsihu nane zatrende Arafa, mndru azifunge hindri, e mwezi 10 haramu ho ufunga, djena mna ridjuzamba pvanu, e ntswaidi haramu ho mndru ufunga. Ama mtsotimiza ntswaidi nifanye 10, la, apvo wakati wanswi mtrume. Na mndru yanswi mtrume, apvo esa ha démissionner. Yo nde parti ya pvili harumwa mwaha, mdo note. Ya raru, saumu yaumi Ashura. Nde tsumu iparwao yaumu Ashura, nde mwezi 10 ya Muharramu, djena mna ridjuzamba pvanu. Siyamu Ashura, ye tsumu yaho usiku wa Ashura, sanatun biittifaqi al-ulama, ani nge futao madhambi yaho mwaha wapvira basi, ketsu angalano mwaha ujao. Hauka yaumu Arafa yo nkuu, raha ne yaumu Ashura. Idhan, yaumu Ashura, e valeur yahayo, ngedjo samihi o mwaha wapvira, sha mwaha ujao, kena urenge jukumu. Sha idjo renge jukumu yaho mwaha ujao, ndo yi Arafa. Ili mdone hali mtrume ya classe ze ndrongoo zinu. لحديث ابن عباس رضي الله عنه قال، he hadithi yarengwa ni Ibnu Abbas رضي الله عنهما قال hamba، لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة، esa mtrume yadja Madina, eza djiri ndri, وجد اليهود، hahundru e mayahudi wanu ahlul kitabi waka Madina, يصومون عاشوراء، ngwafungo ye Ashura. Hahundru e mayahudi waka Madina, ngwafungao ye Ashura. فسألوا، فسئلوا، wauzisiwa، عن ذلك. Ala mayahudi wauzisiwa, eba ne mana mfungao ye Ashura za bari hindri? فقالوا، e mayahudi wamba، هو اليوم الذي، ndo usiku pvokao، أظهر الله فيه موسى على فرعون، أي نصره الله، ndo usiku Mnyezi Mungu yanusuru Musa no wabaya hatuma Bani Israila, ne shari shahe le kufari la ndrugu Firauna. ونحن نصومه، sisi ngarifungao wo usiku unu ndala mayahudi, تعظيما له، ha utsotukuza usiku unu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، mtrume a conclure hamba ukaya, towe khulasa hamba ukaya, نحن أولى بموسى، sisi ummata Muhammad, mimi Muhammad ne umma wahangu, si nde rilo aula na Musa, nde rilo karibu na Musa, rilazimu rufungo usiku unu, bimana uka raha nanyi, منكم، raha nanyi, فصامه، mtrume haufungu, وأمر بصيامه، haamrisha usiku wo ufungwa. Pourquoi yawamba ukaya si ngasi aula, si nde ralazimu ristahiki riufunge raha nanyi hindri, e mayahudi wahara uamini mtrume, na pvo hotsoka wakufuru Muhammadi, warudi wakufuru na Musa, warudi wakufuru na Isa, warudi wakufuru e mitrume yatrende pia. Ziamali zawo pia ziradielwa, hasibabu mtrume sallallahu alaihi, kwahide mayahudi no wanaswara. Wafikiro pvala ngwawo djumwa ndrongoo zahawo, mtrume akaudja tso wanwile ziamali zawo pia, raya kahwamini Musa, raya tsuka mwamini wontsi pia. على شفا حفرة من النار، ngwawo pvilili djuyu ya utsotsimba midufi, wendo harumwa mro wa jahannama. Idhan, yapvo sisi nde raganye, hauka si ngari amino Muhammadi, ne kari amini Muhammadi, apvo ngari amino Musa, ngari amino Isa, e mitrume pia, لا نفرق بين أحد من رسله، karitsu utasha ka wa mtrume na mtrume, بل نؤمن بهم جميعا، ngari waaminio pia, e risala wadja nayo yo ndzima, e tauhidi yo ndzima, usilamu wo mdzima, she sharia nde shaka tafauti, watukufu. Na mdévelopper ilmu iyo, ba ngapvo wandru wendji watsohidjuwa. Idhan, Mndru atsidjuwe sha Insa ngudeziwa, mndru awe ngara wa mdeya. Be kauda Insa pvo da Muhammad, e kauda Musa pvo da Muhammad. Idhan, Mnyezi Mungu hazamba yatowe shaka, كذبت قوم نوح المرسلين. Yo nde dalili. Kamdru ada mtrume mdzima, awu akadhibisha mtrume mdzima, awu akadhibishe mitrume yontsi pia, hata Muhammad apvo humkadhibisha. Nafanye très attention. Mndru naze adabu yahahe yatside mtrume, hama nde namna wandru wendji wadjinga wadawe mitrume. Asi watru Sayyidina Muhammad haritosho, apvo wena niyambi hama nde Mayahudi, ke Mayahudi wambo ka Musa na Isa waritosho, wiwa ho Warabu na wadjiduburi, apvo we urende ha Yahudi. Ika udjifahari na mtrume hu, uhamba wadjeza mazapvira kutsina haja nao, apvo we kafiri. كذبت قوم نوح. E kaumu Nuhu, e peuple ya Nuhu, wakadhibisha المرسلين, e mitrume pia, na watsobeshwa Nuhu bahi. Yo nde dalili yokaya, mndru ekadhibisha mtrume mdzima, apvo akadhibishe swafi yahe mitrume yontsi pia, rangu Adamu hata Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Apvo ngapvo ndrongoo apvo avertissement yapvo ya wandru wadjinga, wadingo da Isa, wadingo deya, e mitrume yadunga apvo, ko yadjwambe mashia, wadao watuhumu mtrume, wadao e maswahaba wa mtrume watsodeziha, wandru wontsi pia, ngwao harimwa ukufari, ngwao harimwa swahaba mdzima wa mtrume, karidjadjo shinda riparise valeur yahahe, ko yadjwamba adeziwa, mndru yada swahaba wa mtrume, yapvo ada mtrume, yapvo esa roho harimwa usilamu. Ne Mayahudi, iyo nde ze nkabwa wakao upvamba, aye yanu wambao mashia, mdingo uwe shia, na mdo tundo wandru wo mwedjwe hatwari yahawo ndi, wala ngwakufure ashabu Rasulillah. Warenge baadhwi za maswahaba ngwawaniko daraja hama Ali na Hasan na Husaini na Fatima, ari pvala, Djibrilu afanya khiyana, herwa wo mtrume yere Ali, hadja hatreshe honika Muhammad, أعوذ بالله من شر هؤلاء. Na mdodjwa ze akida mbi izo. Eza henga mdjulu wa ratsu harimwa ushia wahao mratsi gomba yane nawo, yaani, narangale zahatru, لنا أعمالنا, sisi ngasina zahatru, ولهم أعمالهم, wo ngwawo zahao, لا حجة بيننا وبينكم. Ane nge watsorira tsi tranquille, nge makafiri watsorira tsi tranquille, ba ngasina zahatru ngwawo zahao, na tswangale zao pvanda mwono mshe, rangale zahatru pvanda mwono mme, yapvo basi, shaho mtsotso, yo nde ilo na hatwari watukufu. Ye hadisi inu irengwa na أخرجه البخاري ومسلم. Inu hadisi raka hifasiri apvaha irengwa na Imamu al-Bukhari, wende numéro 1, harumwa ze hadisi za swahiha za Mtrume, ومسلم, na Imamu Muslim, wawo ndo wandru watriya ye hadisi iyo shampa. وغيرهما, na wasaya. Idhan apvo hadisi inu ngiyo swahiha, emndru udjo inote, hairumia, apvo nge harumwa sawabu. Haizo Mtrume amba si wa kayiri na Musa, si wa karibu na Musa, ngaridjo hifunga etsumu inu. Ya pvili, ويستحب, isuniwa, ani nge rendehao ndjema tsena yo sunna, لمن صام يوم عاشوراء, eyafunge yaumu Ashura, no nde mwezi 10 ya Muharramu, أن يصوم قبله يوما, yatrendeze usiku wahe, mfano nambe yafunge mwezi 9, ila yambwao nde Tasua. Yo udjisa, harumwa e sharia shahatru e sunna, mndru afanye Tasua, nge yadja afanye Ashura. Nyi ndo ishe Ashura, nde Tasua, ne Ashura, e Tasua, ila nde mwezi 9 ya Muharram, ya Ashura, ila nde mwezi 10 ya Muharram, e udungu e calendrier lunaire ya ho mwezi. وأمرنا بصيامه, Mtrume ariamrisha rifunge, قالوا, wamba. حين صام النبي صلى الله عليه وسلم, wakati Mtrume صلى الله عليه وسلم yafunga, ewa, أن يصوم قبله يوما أو بعده, eka kudja wahiye mwezi 9 ya Muharram, hufunge mwezi 10, apvo nge lazimu ukaze ne mwezi 11, no ufunge mbili, rifanye tafauti baina hatru ne Mayahudi. Ritsido washenkeza. أو يصوم قبله وبعده, au ngudjo tsena yafunge kabla yahe Ashura, yafunge Ashura, arudi yafunge baada ya Ashura tsena, yafanye ndraru, no ya izo pia ngaziswihiyo. فيصوم التاسع, yafunge mwezi 9 ya Muharram, والعاشر, ne mwezi 10 ya Muharram, و11, ne mwezi 11 ya Muharram, zike ndraru, apvo wakati yo huswibu ye sunna, au ufunge ze mbili, ye 9 ne 10. قال ابن عباس رضي الله عنه, Ibnu Abbas hamba ukaya, حين صام النبي صلى الله عليه وسلم, wakati Mtrume yafunga يوم عاشوراء, yafunge mwezi 10 paro nde ya Ashura, وأمرنا بصيامه, haamrisha rifunge, قالوا, wamba, يا رسول الله إنه يوم, unu usiku ikao, يعظمه اليهود والنصارى, unu usiku ye Mayahudi no Manaswara wakao utukuza, we uhuza. فقال صلى الله عليه وسلم, Mtrume pvo we maswahaba wamwesheleza hamba ukaya, فإذا كان العام المقبل, bahi yapvo mwezi, omwaha ujao, إن شاء الله, eka Mngu apvendze, صمنا اليوم التاسع, ngaridjo funga ye mwezi 9, فلم يأت العام المقبل, omwaha yazamba wakahudja, yaani Mtrume kadjakana moyo, yundi hokaya pvala hafu, حتى توفي النبي صلى الله عليه وسلم, ula ndo omwaha Mtrume yakaudja yafe. Idhan, omwaha unu, hafungu ye Ashura bahi, sha hamba mwahani ngudjo funga ye mwezi 9, inge yafunge ye mwezi 10, harudi haonesa uka wandru wakaze ne mwezi 11, sha wo mwaha ula kadja, yaani hafu, wo umma warenge sunna, hauka ye sunna kedjafa, sha Mtrume nde yahafa, عليه الصلاة والسلام. Hayizo amwesheleyo kitabu koko amweshelezizo, kitabu koko yahaya pvo Wakomori wadingo hamba, bado Wakomori wodjuwa ndrongoo zindji zatsuswihi zatsuhambwa. Badi yo umma ula nguwo harumwa hatwari ko, wadjo wauni ndo wawangamiza. Sisi aridjo sana risove mbapvi ridjo shinda, ritsidjo enda sawa na wentsu nkuyu. Asi, inu mndru ya Ashura, mndru yandisa, mndru kera ntsi ba mndru tsohufa, ba Mtrume, yaani waka uwandza wandje uharumwa ye hadisi inu sha kwadja kayidjuwa. Mtrume hapromi ukaya mwahani, kanga mimi tswasili mwahani, pvo mwanamba ukaya unu usiku ye Mayahudi wotukuzao, apvo mwahani ngamdjo funge 9, nikaze 10, yaani rikaze ne 11, ridjibiwe mbapvi, ne fete, ne nusura ya Mtrume Musa mwananyasi, ba wala wesa wamkufuru, pvo wanikufuru, iyo nde makswada. Hayizo Mtrume kadjadjoka yabaki, no wakati wahe udja, apvo ye maswahaba ndo warenga za ndrongo warambiyao, mndatsize kitabu koko, be izo kazidja swihi mbapvi hanu. Ili mana ko ngandzo mndru ayelewe sunna ya Mtrume, hama nde namna rizambao pvanu, mndru atsidjoka harumwa ujinga. Ye hadisi inu irengwa ni أخرجه مسلم. Inu irengwa ni Imamu Muslim, mdji mdonote, wono wadjoka handze ke wasishindi wandziha ze hadisi, mndru adja ado djoka ye hadisi inu irengwa ni Imamu Muslim, inu irengwa ni Bukhari na Muslim, ani mndru ado djuwa uka ye hadisi ngiyo authentique, ngiyo swahiha, watukufu. Pvanu rikantsi risome, sha karidja kantsi, yaani ritsabuhe. Idhan, وعن ابن عباس رضي الله عنه, ngaritsaho harumwa hadisi ya saya, Ibnu Abbasi waye harenge hadisi dja wayinu, قال أيضا، قال hamba, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ndo uka Mtrume صلى الله عليه وسلم hamba ukaya, صوموا يوم عرفة, haamrisha ukaya namfunge yaumu Arafa, صوموا يوم عرفة, na mfunge yaumu Arafa. صوموا يوم عاشوراء, samahani, na mfunge yaumu Ashura, وخالفوا فيه اليهود, mkhalifu osiku we Mayahudi, وصوموا قبله يوما, mfunge usiku kabla he Ashura, nwende mwezi shenda, أو بعده يوما, au mfunge tsena baada ya Ashura, mkaze 11, iyo nde swawabu yahe sunna. أخرجه أحمد والبزار. Imamu Ahmad wal Bazzar, uwapvoshe hadithi yinu, yapvo ngiyo sahihi. هذا, i conclusion ya hizo ramba pvanu i khulaswa, ويستحب, ngesunishiwao, عند كثير من الفقهاء, ha wanazioni wendji wahe fikihi, ngwaono kayo sunna yo ndjema, صيام شهر المحرم, ho mndru ufunga omwezi wa Muharramu, من أوله, rangu omwando. Yo ndjema tsena mndru afunge rangu mwandoni ya Muharramu, le premier Muharramu, إلى آخره, hata ho mwisizoni. لحديث أبي هريرة, ha hadithi yarengwa na sahaba uparwa Abi Hurairata, رضي الله عنه, ziradhi za Mngu nazimwendeleye, قال أن النبي, ndo uka Mtrume صلى الله عليه وسلم, قال, hamba, أفضل الصيام, itsumu ya zakayiri, yendza adjiri, بعد شهر رمضان, baada omwezi wa Ramadhan, شهر الله المحرم, ndo mndru ufunga omwezi wa Muharram. Mndru ngudjodjuwa hufunga kamili he hadithi yinu, au yafunge mwezi mwontsi, hata mwezi 11 yaziye, almuradi, iyo sunna ndjema, yaswihi na Mtrume. Haukaya baada Ramadhani, itsumu yendza adjiri, itsumu yendza thawabu, شهر الله المحرم, ndo mwezi mtukufu wapvamwa ni Mnyezi Mngu, no ndo mwezi wa Muharram. أخرجه أحمد ومسلم. Ye hadithi inu irengwa ni Ahmad na Muslim, ndo waswahihisha ye hadithi iyo watukufu. Apvo dje namna ikao ngamzidungao, ngauhangao, ngaso harumwa ze sumu za suna, harumwa ye programu yaho mwaha, mzino tendo, kangasina mo, insha Allah, mwonese mahaba yahanyu na Mtrume alayhi salatu wassalam, mwonese mahaba yahanyu na Mnyezi Mngu ikao hamba ukaya, قل, wambiye bo Mtrume, إن كنتم تحبون الله, eka zinu kweli ngamwandzo Mnyezi Mngu, فاتبعوني, namnidunge omwendo wahangu, namdunge sunna yahangu, namdunge zo namwambiyani, namrantsi zo namharazani, يحببكم الله, sa iyo Mnyezi Mngu udjo mwandzani, ويغفر لكم ذنوبكم, yamsamihini madhambi yahanyu, والله غفور رحيم, Mnyezi Mngu ye usamihi, ye urehemu. Idhan, hodunga Mtrume, apvo kudjapvewa, sha lazima umdunge, yonese ukaya we umwandza, insha Allah. Ngaridjo fanya ye partie ya nne rikaze yapvo, ridje rone ze partie zabaki yapvo ba endo kotsi ndo henda mido ya mbiyo, sha ngandzo nimba pviridjo hamba pvanu, riprécise, wanadamu waishiyao wanote, ka leo rendjeze yaumu Arafa baada sita Shawwal, rendjeze ya Ashura, ne Tasua, ne mwezi 11 ya Muharram, ze tsumu izo zo ndraru zo udjisa zifungwa, apvaha ngarendjezao, eyane صوم الاثنين والخميس. Nde tsumu ya mfumo, emfumndraru ne yahowa, izo ndizo rona wapvaha, ukaya, izo ngizo permanent harumwa e semaine. يستحب, yo sunna, صومهما, ho mndru ufunge mfumndraru ne yahowa, لقول عائشة رضي الله عنها, ho mrongoyo wa mdzadze hatru Aisha, mndrumshe wa Mtrume, mwana wa Abu Bakr Siddiq رضي الله عنهما, ndo yapvo she hadisi yinu. كان النبي صلى الله عليه وسلم, hakaya Mtrume صلى الله عليه وسلم, يتحرى, hado hifadhi, hado renga ndro, hado zingara ndro, صيام الاثنين والخميس, Hado ufunga daima na pvatsina uziya ze mfumoraru ne ze yahuwa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, ye hadisi ya pvili irengwa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu, ze radhi za Mngu nazimwendeleye, أن النبي صلى الله عليه وسلم, ndo uka hakika Mtrume alayhi salatu wassalam, كان أكثر ما يصوم, mengoni mwa ze tsumu yaka udo zifunga ha windji ha windji, ما يصوم الاثنين, hado funge mfumoraru, والخميس, ne yahuwa. فقيل له, hauzisiwa Mtrume, أي سئل عن ذلك, imana ya zinu hindri ni bo Mtrume, wadjilazimishe mfumoraru ne yahuwa. فقال صلى الله عليه وسلم, Mtrume rezo yaitowa hamba ukaya, إن الأعمال, hakika ze amali zaho wanadamu wafanyao maisilamu, تعرض, zo ubaliwa ziheziwa, كل اثنين وخميس, haina mfumoraru ne yahowa, ze amali rizifanyao ngazibalwao ne malaika, uhaho présidence, hosoni mwa Mnyezi Mngu yende nde yazitsundjilizize, yaone hali zihazi zifanyiwao, nde mfumoraru ne yahowa. Ibada yapvo. فيغفر الله, eka zisa zaswili Mngu ye usamihi, لكل مسلم, ye usamihi haina mndru muislamu, أو لكل مؤمن, au asamihi haina mndru muumini, إلا المتهاجرين, bado wandru waili wagongeyana, wavurana, walo harimwa mafana, wandru waili wavurana uwamanao. Omngalo tsuwo bwa Komori. Mosangu tso pvanu, so swadja. إلا المتهاجرين, bado wandru waili wavurana, ini mndru yapve mwana umnyauso, ani yapvoso ehali inu enda hunu, ewasa yapvoso enda hunu, wahelana osiu, watsorongozana, bali nga wakati ko woremana, wakati wo pulana pulana. إذن المتهاجر. فيقول, Mtrume hamba ukaya, أخرهما, e dossier ya wawo waili, na mwire ya kote, na mwite harumwa turuwara yapvo, ba Mnyezi Mngu kana uyangalia, yawe maana ya yapvo, mpaka wandru wawo wasuluhishana. Na Mtrume hapvenwa e hatwari yaheze ndrongoo izo, wanikwa délai la ntsihu ndraru basi. Ika ntsu ndraru, wandru wawo kwadjapveza waranjiana, sha ndo wambwa zisilamu, sha tsi ndo wanafiki ne makafiri, na mndru ele wandru, be mana ze nyimani zaho Wakomori, si Wakomori zima mndru amana wo mwaha na maha, ezindji zika misizi pvo roho dju hamba, e mosangu djo zundra pvanu, eka tsi futsi ntsengele karibu batsi na urahara, لا إله إلا الله. Ila le ithibitisho ka kweli في قلوبهم مرض, harumwa emiyo yawo ngapvo mbwade wangwa wawade, فزادهم الله مرضا, Mngu ngutsoenda ye grave, yezidisha wo wade, ولهم عذاب أليم, ngwauna adhabu nkali, بما كانوا يكذبون, hauka ihazawo ndrabo. Apvo nge wandru wamanao waili namfanye très attention. Wanashe wahatru mlo yapvo, wadzadze wahatru mlo yapvo, wababa wahatru mlo yapvo, mashababi mlo yapvo, mndru na tahadhari, kayiri mndru atsifunge mfumoraru ne yahowa, kayiri mndru atsifunge ze ntsihu ndjeu ndraru zinu, kayiri mndru atsifunge ze tsumu za suna zinu, raha no mana na mwananya, yambe dingo, pvapvire ntsu ndraru, rawe dja suluhu, ne wakayiri de yapveza yari mwananya salamu, iyo nde mbapvi nandzo none soka katsa izo, etsumu yaho, ne swala yaho ngedjo ha Mnyezi Mngu, ngedjo tilwa hakote harumwa tiruwara, kena hwangaliwa, mpaka usuluhu wene mwananyuho, hendi, المسلم أخو المسلم, mndru mwisilamu mwananya isilamu, المؤمن أخو المؤمن, mndru muumini mwananya muumini, sha mnafiki, tsi mwananya mnafiki, mnafiki adui ya mnafiki, mnafiki adui ya mndru mwisilamu, ila nde mana e communauté yahatru, rilo maadui ye nusu djumwe nusu, rilo harumwa nyimani, rilo harumwa mivu. mvurano, rilo harumwa miharbatwi, yaani mpaka e Mosa kweli ngudjo zunda pvanu, e Mosa ngudjo zunda pvanu, ba hata pvenda ndo atsaha suluhu, tsimrengeni bo tengwe, ndja hara bo tengwe bo mwadja pvanu, sha pvo rendja msamihi, e Mosa ngudjo zunda pvanu, yapvo rengele tengwe djwe. Ya subhanallah. Umma ikao nge lazimu wandje ho silamuni za nyumeni, hauka o silamu wahatru, silamu wa mavandi, silamu wahatru, silamu wa ndrabo, silamu wahatru, mahalbasi, o silamu wahatru, mabwibwi, o silamu wahatru, djosi. Sha namwishiye emiyo ya pewu iyo. Mrasubutu ambe mwananyo katsina paro samihi. Ne izo piya ndele swanamu la Hussein Ada, emalahwari kino nde Ada. E Ada ila dui yakaudjete, iteheni, itenyimani, oharimwa malaho. Na mnambele daho pvatsomani, hasibabu nde swanamu lila. Na mnandzishe yapvo. Nde mana mimi niharamishao, be shwe makufu ndi malantibe, kwatswa ngwambo kapvatsi tabu. Mimi ngapvo tabu, he sunna ya mtrume hindri, iravadje malaho, ola mdrumme, ngutsobalo mmano handuhuze, harwao manuloswa hula habibi harusi, urudula uhabibi harusi, uhau handuhuze, urudiwe neye mirapvala, utsindzi tumbo nanye, na mni telefoni, au mnandzishe yapvo kaya, ngamwambo ndrabo. Ndjadjoka mkomori ketsi, kike karitsudjidjuwa. Ze nyimani zitiko ho malahoni, ze nyimani zitiko ho midjini, ye mabavu, ko yadjwambe daula ya malfeteri, ikawe hazao tsota nyimani, ngowono, Mnyezi Mungu, na rauni banga sihule. Djoka uri lahoni ndo, apvo nge nde mana na nde ilhamu inu kaya, kayiri ndje pvanu, pvanu ntsu urongowa hausiu, sha ze ndrongoo ngazimbisao, communauté ikao ketsina mndru ya rabadi, أليس منكم رجل رشيد, nyi kapvana mndru ya rabadi, izo ndizo Lutu yamba ikaumu yahahe, yamba ukana mraseli watru inu, pvawamba no, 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 ما لنا في بناتك من حق. Wana ziza nde wareya kote ba karitsina haja nao, وإنك لتعلم ما نريد, ngarandzo sha nde mbali watwi, ro wadjeni hunu rangu rirenge kodi, rakandza wagabili Djibrilu, idha Lutu yawamba ukaya, أليس منكم رجل رشيد, eba nyi tswenda hinya, mka wandru, mka pvadzima, nyi kapvana mndru ya rabadi. E communauté yatru kayina mndru ya rabadi, tsi sirikali, tsi maulamau, tsi mamufuti, tsi makadhi, tsi notabilité, tsi ani. Ye maranya wadjo kandru hindri. Idhan, pvanu ntsu urongowa hausiu sha ngamwambe vérité, be sha kapvatsi mndru udjo numbisa, sha mi tsodjo yamba hata nife, maudu ntsidjo ba ithamina, umma kaumu ya pewa amadiyo. Izo nde ze ndrongoo, ani, ndjo zamba ndo ado amba nkafirisho wandru, ntsu kafirisha wandru, sha ngamtsudjuwe sunna ya mtrume, ngamtsudjuwe Kur'ani, na mbeza sibuzi, e udjibiwa, ngudjo tubu, e utsudjibiwa, yallah, ما علينا إلا البلاغ. Ngaritsingo balighishe zo mtru izo, iyo hadithi mndru na djenezime, wandru ili wamanao, watsu suluhu, pvapvira ntsu ndraru, e amali yao ketsu kubaliwa. Sipvala peni ya ufunga, ate Ramadhani utsifunge, ba wate Ramadhani kena urengwa. إنا لله وإنا إليه راجعون. Apvo nge yapvo watukufu, ngaridjo henda na ukaza yapvo, ba wakati usau wendeleya, izo rarenga yapvo, karidjarenga shashi, ye mawaidha ya djandro, na mnote, baba ngasi harumwa ilmu, ngasi harumwa fikihi, yapvo ze ntsihu zidjawe karitimize listi ya ze ntsihu za sunna za ho mwaha, ngaridjo gabiliye mtukufu, ridwenda rerenga hamba pvi, haswa nde ze aya nazisoma pvanu apvaha, ngaridjo ndja uharumwa ye tafsiri yahazo, ridotowa, yaani, ze faida zahazo, na ila hale tsumu, wodjoka ushinda wefunge riwambiye ze conditions za ufunga, na no watsodjoka ushinda wafunge riwekeze ehali wadjofanya. Iyo nde swawabu yaheza leo, Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya ye ilmu inu irifayi, ba ngaritowa uhema djaufu, ele djaufu la Mola hangu, inu eka ndjadja pvanu naitowa, apvo tsi hini mtrume, yapvo tsi hini Mnyezi Mungu, no nganiwombo, Ka, mi tsi mndru wa ukhini mtrume, mi tsi mndru wa ukhini Mnyezi Mungu, mi mndru usomwe Kur'ani, be sha ntsu yelewa ndro, be sha ntsu djwadjo walo ne madoktora, ne malisansiye, ne ze bac plus, ikao kazi, لا يسمن ولا يغني من جوع, kazitsu wafayi, kazina paro rifayi. Pvane ndrongo tsi madiplomu, sha ndrongo nde malahaha, ndrongo ura Mnyezi Mungu, واتقوا الله, na mre Mnyezi Mungu, ويعلمكم الله, ba Mnyezi Mungu waye ngutsodjo msomesani. Idhan karitsura Mungu, kana djo risomesa. لا إله إلا الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Hadisi inu ngaridjo hisherehi ndo maudu, ba ngapvo sha urenga, ze nyimani riparwao pvanu, reshitakilwa, yaani ramba ukaya, kapvatsi zo fanya hata ze nyimani izo, rangu wababa, rangu wadzadze, ha ndrongo za mafitsi. Wanu ngwatsingo udjimana, bure burwaha, hanu watsindziza linye za damu, watsindziza linye za kiislamu, ha ndrongo za mafitsi, za mswalata, لا يسمن ولا يغني من جوع, zitsodjo ritrina faida duniani, zitsodjo ritrina faida akhira, unu umma ulo zangoni. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم رب علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، ولا تجعل علمنا هذا حجة علينا يوم لقائك يا رب العالمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Namwendjezeze dua ha windji, ba Mnyezi Mngu, insha Allahu Taala, kana pvadzima nene yao, udjo anwale baya linu, yarehemu wahafa, walo wawadeyawo ni konono, walo neze haja mbali na mbali, wandzo ze fatiha za haja, ze dua izo ngazindjiyao, mndru natsonu niyo kaya, hezi baraka ze darsi inu, hezi baraka zahe malaika walo pvanu, hezi baraka za Sayyidina Muhammad, hezi baraka zahe malaika walo pvanu, nguna nole haja yahangu, ikawe na mdzima nde hidjuwo. Mnyezi Mngu yaritukuze hunu duniani, yaridjaanlie ke kalima ya mwiso yahatru, لا إله إلا الله محمد رسول الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وجزاكم الله خيرا والعفو منكم. Nambitse masihu mema na wakati mwema hata maudu, insha Allahu Taala. آمين يا ربي.